Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kakadinday ta, layo? Si mangpet kakadin, manipod abroad? Siyempre, friend. Oy no, italang ang nagkita ta, itilasod tinaundaya panawan. Oy, mapantaman mo't iti may sa Aristobar. Ijay balaylangan ti papananta. Tagkasangay ti anak ko ni Eden. Oy, magpaikan ka, tadan pamilyam. Ay, awan mo't ngamin mga asawa kanyak. Anya? Anyaya ti kayat mga asawa, lalaki wano babae? Oy, siyempre ti lalaki. Oy, babae ak nga rod. Anya babae? Balaki ata iso. Anya? Sika talaga. Ay, saan mo man nadadaalan ti aldaw ko? Oh, ada ka mat gayam man, darling. Ada mat gayam ka duwam? Sino ka di? Ay na, di na ka din mabigbig. Gaputan nagpintasak, Grace. Kulaklakot no asino a babae itayan. Loko. Why, loka. Di nakman awagan iti loko. Why, agpada talaang a loka-loka. Sana ka loka-loka. Ala, umay kayo kit din. Tay-tay pa yan nakasagana ti lamisaan. Kunak no asino itayan ti inyawag ni Eddie asa nga ili. Siyempre, awan sa bali. No ti Miss Universe. Miss Universe? Oh? Saan ka di Miss Gay? Ay, di ka man. Ala, intayo gid din sumango ijalamisaan ako nam. Ta sigurado ang naimas ti makan. Ta naimas ti lutom kas may sa a chef. Mapan ka din ay business firm mo, darling? Yes, darling. Ada umay makitransak kanyak, may papaniti negosyo. Okay. Umayak to dyan mo. Ta umayak mangyag iti lunch mo. Siya kunti umay iti restaurant mo, kalpasan ti panagsarita mi iti negosyante akasarita kita. Okay. Orayan kanto nga ro di restaurant. Tagid dan taamangan. Yes, darling. I love you. I love you too, darling. Sapay ko tagnanayon ti kinapudno ta iti tunggal maysa. When mat ikarik. Jak to agaramid iti anyaman ama kapasakit iti riknam. Kasta akmat, darling. Agnanayon ti ragsak ken panagayat ta iti tunggal maysa. Maylo ka, nakita nga danapan alalaki iti dagos mo. Hindi mo ko na boyfriend mo na dyan. Masurunak ija tao. Adamat kayam ka no asawa na. Si kay tatilugi, ta pinadagas mo iti dagos mo. Masigurado nga impay mo ti amin mo kinikwana. Dayta nga ron ti pakasuro na. Amok la ko mga da asawa na. Saan ko pinatulan? Iso amade, ti kanahin nga agapura. Agtanang kamot sagpaminsan God, sika. Kumusta kayo mat iti girlfriend mo? Nag-break kami. Kwarta lang ti pagkit-kitaan na kanya. Taapay akwarta ti pagkit-kita na ako na. Ure saan pa yan nadanon ti sweldo tayo? Agpagpagata nga iti agkakanat. Intun saan ko ang may gatangan? Agpasugnod. Maragsakan akman ta makitak ti kinaragsak yu ni Eddie. Saan akaslay ti kabsat mo, akanayon ti apada iti asawa na. Ay ayatak unay ti asawak, mami. Pagserbyak ti asawak, tanadungo kada kami nga agina. Itad na pa'y amin na masapul mi. Kasano ba't ti sapul mo iti restaurant, iha? Mayat latamat, mami. Imbaga na nga idulin ko kano ti masapsapulak. Iso nga idip-depositok mo't amin iti bangko. Nasingpat at talaga ti asawa ba? Awan ba ko nakankwana? Saan na naibot kada kayo nga agina? Sapay ko mata saan tong agbalbali yung mami. Nulakat marikna na ti panagayat mo kankwana. Sigurado adi na kanto isukat. Panagkunak katar-aramidat mo't amin, mami. Adda ngamin dagiti lalaki asana mapnag. Agbirok na pailaang iti sa bali. Jaklakit ti ipalubo sa mapasamak dayta, mami. Ibaga talaangan, ano ngay, adan to pakailawanan na.
Anya ti aramidem. No aramidan na dayta kanyak. Jak lakit di mapakawan, mami. Mapan, iti pakailaw-anan na. At dagayam restobar iti asidag. Ay no, nagwapo tinakitak a waiter ijoy. Apay kumano gwapo. Gwapo ka kumamit no san ka akasta. Ay, kaduan nakman, kalpasan ti opisina, tamapan ta ijoy. Di mo ko na ngayon kaag-display di resto bar. Ay, si Kamat. Itala nga agpakaduaaken ka. Di na pa'y kaduaan. Alaman langan. Kaduan ka, tapno di mo mat ko na. Uy, ay nakasta tinapud no agayam. Kadua ka na yun, iti tiyempo, tirigat kan ginawa. Unay katarigat kan ginawan. Apay agasawa ta. Uy, urean niya ditan basta kaduan nak amapan ijeresto bar, tapno makitak ti gwapo at crush ko. Saan ka di aday ta lalaki? Kat iso ti akin kuko iti business firm iti asidag ti resto bar. Italangay may dito eh. Kung nga paiso, big time lakit giday ta. Masapol ang masukit ko day tabak nang. Asan ako ma? Adda ka nun asawa na. Ore agbalinak lang akabit. Basta may rano da, iti kinabak nang na. Intan Serbian ida. Sa payag kastaw na yung matipanangkita kanyak ti bakla kaduana. Pagbalinan ta ida a sugar daddy. Sa bagay, mayat na ita anak panulot mo. Mabanak iti ayan ti lalaki, tas ikamat jay bakla. Areglado, Sara. Sige, asit gantay dan. Barim adda magunod da pagsayaatan kanakwada. Hello, beauty. Anya turderyo? Ikan nakman iti Black Label Canadian Whiskey. Ah, ay, awan kasta rito eh, Miss Beauty. Uy, Mr. Macho Boy. Anya nga ron ti adda dito ay? Ikan na kami iti amom amayan. Okay, sikat matungpal. Inak mangalay ti kanginaan nga arak mi dito. Sakbay amapan ka. Mabalin ka di ama-amuan tinagan mo. Siyak ni Adrian. Uy, Adrian. Ay na, nagwapon anagan. Ay na, kasmatlaang iti akinagan. Kuwagaya. Awagan nak kumalay iti layon. Agayam tanwan. Areglado, Leo. Anya ka diti order you, sir? Ha? Daytoy kaduak ti agurder. Ta jak amun anya ti kayat na. Insurot na klaeng dito eh. Kasta ka di, sir. Ni Jack agkamali. Da kayo ti akin kuko iti business firm, iti asidan. Ha? Kasano nga mo? Ita ka lang mat anak kita. Isumat ti sasawan dagiti kakadwak dito, sir. Di nakbakit kita, tadi ka mat umay dito, Ngam siyak. Adat ilalabas ko di tapasdag yo. Saan tala siguro ang nagrana itiruar ti pasdek? Iso adi ka nakit-kita. Saan ka na yun adi taas ti pasdag yo ti pagpagnaak, sir? Matlagayam. Saan ta ka di pa nga gawid, Leo? Ay, nagbit kamat anauman, Eddie. Kayat ko pa iti aginom. Ngam na bartak ka. Agawid tan. Ay, saan ka ding addain iti asidag amabalin a pagdagusan? Anda mat, Leo. Kukuamat lang ti akin kukpa iti resto bar. Mabalin kaya tulungan. Ama paniti maysa kada iti maabangan na kwarto. Ay, alaman nga rod. Ay, diyak kaya ti agmaneho na bartek. At takot siyo? Ay, adda iti parking lot. Kaya't mo asawan. Umiyan ka pa'y kadag iti may sa akwarto itiin, Leo? Ay, nagayam. Diyak kabaalan nga agmaneho no nabartek ka. Sabagay, amangan no madisgrasya ka pa'y. Itaman pa kasta ti payod mo, darling. Nagsangar ka. Inawis nak ni Leo. Napan kami di resto bar. San samat anasaya at impluensya ni Leo kan ka.
Saan ka mo tasigo da papa ni Resto Bar? Pinagusto ka lang matiawis na, darling. Di kagdanag. Saan ko apagbalinan na bisyo? Awan tinasaya at nga itdanti ka na yun nga ipapan iti Resto Bar. Saan mo ka na yun, darling? Sapay ko ma, darling. Saan kumapay ang maulit day nga ipapan nyo iti Resto Bar? Sigod kat masapsapan ni Daddy mga agaw awid. Idi la malumaan na ladaw. Sipsiputan nyo ni Daddy, Auntie? Saan matkit di? Ngam basta malum. Kat makitak tilugan na alumabas dito'y ayan ko. Ngam idi kalman, rabiin anapalabas ko tilugan na. Dinamagyo ko maka ni Daddy, Auntie. Saan kumat ngamin nga ammo no apay? Ah? Ay nalipatan mo ti dinamag ko basang. Mas daawak lang amin. Gumatangak iti soft drink kan tinapay, Auntie. Sige basang. Mabiit lang ha. Tamangala ah. Nagapwap ka di ha? Itay pinaawan ka. Napanag di ta store, Mami. Dinamag ni Auntie Olive. No apay ka no analadaw asimbangpat ni Daddy, rabi Anya? Apa yan dinamag na dayta? Sipsiputan na ka din ni Dadim? Dayta timbagakan ko na, Mami. Dinamag ko. No sipsiputan na ni Daddy. Kat, anya tinsungbat na. Lipatag ka nun ti saludsot na, Mami. Ay, unay kat dagiti tattao nga usyuseron aya. Apay nga min, analadaw ni Daddy rabi Mami. Adala na panandakin ni Leo agayam na anak. Sige nga ron, tamapanak mo ni ti trabaho. Manipod na napasama kada kami ka ni Jack. Saan nga pagpakita kanya? No saan nga agpakita, bayamon? Nagado alalaki tita. Kuma, amangan no agbunga tinaramid na kanya. Para sa mabaniitan ni Sir Eddie. Siguradong agnamay ka iti sidong na. Ada samat asawa na. Ore adda ah. Saan ka na mapanigi balay da? Agyan kayo mo iti sa balay. Kayat mo asawan. Ore may saak akabit. Ado matikas ta, saan ka ni? Sa bagay. Sapay amangan no agbunga tinaramid kanyak ni Jack. Ikagumaan ta pag tinagan na iti agayam. Anya ti kayat mo asawan? Asay no nga gayam? Da Sir Eddie kan Leo. Amom, iti nabartik ni Leo. Inarum ka. Kayat mo mat day dya abakla? Agpada kayo alalaki. Ore man, katamom, may sagayam abalik bayan. Ngam dandani ka nun sumrek kas nurse iti may nga ospital iti syudad. Anya? Nurse gayam ti loko abakla? Saan ka di nga itajay ko na mapanang rugi medya ospital? Wen, bro. Hangam inton saan a para rabi iti shift ko. Intaman manan ni Resto Bar. Saan nga iti malem? Ang mga numaladawa ka sumangpet. Kat masayer tirik na ni Grace. Okay. Mga ramid ta nga rod iti schedule ta. Kada Sabado iti bigat. Mapantay Resto Bar. Agawid takal pasan ti pangal daw. Masapa kamutten nga agawid iti malam. O sige. Sabado inton bigat. Mabalin ko lata abilinan ti may sakadag iti talkak iti opisina. Okay. Fix schedule ta dayta. Makirelyebo akmat iti kadwak to a nurse para iti aldaw ti Sabado. Saan siguro mat nga agriri ni Grace? Ta sa anak amala daw nga agawid. Di mat kaaruba mi ani Eddie ti umunag iti resto ba? Adda kadwa na anak katalikod a babae. At idok ti buok na. Ha? Nagkibindangay munag. Ay, jakmat mabalin ti umunag dita. Taamangan no makita nak ni Eddie. Kat agata pa sipsiputak. Ay, anya nga tatiramidak. Asino nga ta tinakatalikod nga atidog ti buok na. Ay,
Idanon ko nga taday to'y kin ni Grace. Aramidan ta ka din, tinagtulagan ta nga aramidan, kadagiti duha. Aguray tapay mo't agpamarang taan na saya at tapno di da dumlaw. Sa bagay, jay ko nada iti Tagalog nga, unti-unti, dahan-dahan. No makarelasyon ko rin tabakla. Andan para bayan iti abang, kaya dapat sugar daddy ko. Apay a sugar daddy. Sugar mommy, ah? Apay ko mga sugar mami kat lalaki mo't di bakla. Isunton ti bang bayan iti abang ti paggigyan nakakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na, nga agik katakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan kwa na. Ikagumaan nga artapan ti asawa na. Tapos kanton ti kayat na ka din na. Agbaligi nga ta, ti plano da Adrian kan Sara. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak kan mayat tilinangan dagiti agasawa ada Eddie. Amay sa abak ng kan negosyante, kan ti asawa na ani Grace. Amay samat a chef cook, iti bukod na restaurant. Iti may sangal daw, inawis ni Leo ni Eddie, iti may sa Aristobar, apag trab-trabahuan da Adrian kan Sara. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay ko ma-sugar mami, kat lalaki ba't ni bakla. Isunton ti mang bayad iti abang iti paggigyan nakakwarto. Nulakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na nga gikatakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan ko na. Ikagumaam na artapan ti asawa na. Tapos si kanto ti kayat na ka din na. Masapol nga ro da pag tinulungan ta. No kasano ida ama patenag. Tapno adda pang namnamaan ta. Ago derak man iti pampaturog. At tagayam kong aglaklako iti kasjay kay. Anyat nga ramiden ta iti pampaturog. Nagkapoy kalakit din. Ilaok taa iti inumenda no umay lang tumanin. No kasta. Kapilitan na makaturog na. Paturugan tanto ida iti asidag. Uy, Maawatan ka gayam. Nalaing ka talaga. imbag, tanaawata mo't lang, ti kayat ko ang mapasamak. Ngam, saan mo na masapol nga aramaton ti bakla? Tamadlaw na kayat na ka. Ngam ni Eddie ti pangaramatan ta. Tapno agpada da ang makaturog, kat paturugan ta ida itiin. Adaawag ti kabsat ko iha. Masapol ang mapantay di lugar mi. Tanatay ka no ti asawa na. Nabayagan di tayo nagpaspasya rin di Visayas, taadayo. Italaan, tanatayan ni Uncle, Mami. Hawan nga rod anak ko. Masapol ang mapantamot. Uray ang batin ti asawam dito'y. Tapno adamot ang bati dito'y balay. Uwan Mami. Kasano nga'y tinegosyo na ano umaymat. Imbag kanya, taadalat tadagiti talkak iji restaurant ko. Itugot ta ni Eden. Nabayag asaan mo't anap na panijay. Uwan Mami, agri-relakit di, no saan ta nga isurot. Mami, sa dino ka diti papanan nyo kada lola? Papanantayo ko nam iha, ta sumurot ka.
Mapantayo iti lugar ti kabsat na. Natay ka no ngamin ti asawa na. Ay, no kasta? Sumagmamanungal daw tayo ijay, mami? Wan anak, agawid tayon to, inton malpas ang maitabon ni Uncle Toto. Makapasyarak matlaangan ijay lugar da lola. Iso amang isagana ka iti umanay nga arwatam, aging gaadi tayo agawid. Uwan, mami. Inak isagana dagiti ka sa pula. Oy, bro. Sabado ita. Ang mga nunalipatam ti schedule ta. Awan ita ti tawi je balay mi. Adda na panandaan na tayan. Natay ti asawa ti kabsat ti katuganga ka babae. Ay, mayat kit di awan parikot. Uray maladaw ka nga agawid. Awan pagdanagam, tawan ti agungat. Awan agungat ko nam? Sabagay, mabalinta ti mga nijay. Santan nga agluto. Agurad talangan iti kananta, mabalinan. Isu ang mapantan. Tapno makasangot tapay dagiti kabarbaro agagayam ta ijay resto bar. Sabagay, italaing aramidak daytoy. San kunton nga ulitan? Ay na, agkita kami manan iti Prince Charming ko. Alwadam kit di Tamangan no addaket paggastusa madina oras. Ada ka din nagatang mo, ijekon ko na mapampaturo. Ada, nakasagaran nga usarin tayo ton umay lang iti padpadaanan ta. Sabado inton bigat, saan ka di? Dayta ti aldaw, akanayon da ngayon umay. Ay, wan. Maaramat tamatlangan tinsaganak. Kat sapay kumatagbali kita. No, agbalay kita. Aramidag ti amin, tapno matagikwak ni Eddie, nga oray adnan asawa na. Kamnay, di kan tumat mangliplipat no si kanton tibak ng loka. Saan ko pulo sa malipatan ti gayem ko, kan partner ko iti kalukwan anya. Anya akalokwan, nagsingputak tupay. Nasingsing patakpay, kunamsa. Anya ka diti order you, tay nakalaan, Mr. Handsome Boy? Kas iti sigod nga order mi, Miss Beautiful. Mabalin ka diti makisango kada kayo nga uminom? Wala, Miss. Nalaing ka kadi nga uminom? Saan man? No lang, ada mga wis kada kami. Sige nga, Rod. Makisango kayo. Tapno adu tayo nga uminom. Okay, you're the boss. Bro, uray kaskasan mo. Napintas mo't dahit a waitressan niya. When met, bro? Napintas met ti loka. Medyo mabayagan tayo gayam dito'y iha. Taurayan da pa'y ti anak na nga agapu iti abroad. Uray ko mano asidag. Taagawid tayo pa'y. Sa tayon to agsubli, mami. Ano sad tayo pa'y basit ti agyan dito'y iha. Italaag mo't na ito'y. Mabayag tumanan asaan tayo ang makaumay dito'y. Anya pa'y ngay, no di kasta, mami. Sapay, awan ti signal dito a lugar. Daytamot ti parikot dito'y. Masapol amapan ka pa ijay ili. Ijay tayan ti signal. Masadutak mo tamag na, mami. Adayo pa'y ti pagnaan. Sakbay ang makalugan ngagpaili. Dayta ti may sapim manawan mi dito'y kanidadi yu idi. Daksang gasat. Tanasapa mo't ni daddy apim musay. Gapu iti sakit na. Imbag lakit din ta bakasyon ita. Ado ko matilangan ko, mami. Uwan nga rod, anak. Ngam, masikuranak dito'y. Awan serbi ti cellphone ko. Uwan nga rod. Masadutak mo tamag na. Adayo ti mapagna sakbay ang makalugan ang mapaniji-ili. Tapno makatext wenno makaawag laang. Umunatan samat nga gawid, mami. Agbati pa'y laang ni Lola no kayat na. Ha? Sige. Kasaritak ni Lolam. No anya ti kunana. Ibagam mami. Masikuranak at talaga dito'y. Awan pa'y signal.
Adda tayo iti kabambantayan. Cheers, kakadwa! Naragsak gayam nung sasango tayong uminom. Ay nak, kanayon na maulit daytoy. Uy na, mayat kayo nga minakainom adwaket. Yung nakapsot samot na uminom ti kadwa tayo. Nagdumog mo tayo. Ha? Ay na, saan nga min anaruam day ta nga uminom? Inawis ko lang amin. Tulungan tayo, taipan tayo ijayin. Ada kwarto ijaya pagturugan na. Ha? Ay mo na niya. O sige, tulungan tayo man nga ro tigayam ko. Tayo talaga yan. Tulungan tayo tagayam tayo kat nga raon. Sige, tayo nakitaan. No ayan tinapintas abakan ti akwarto ijayin. Ado nga min tinakitak a guest, anapan ijayin. Turista samad dagi jay. Sige nga ron, ipan tayo. Leo, sa labayan tayo pantay tiin. Sige, kakadwa. Sa labayan yun, tasurutan da. Sino ti kadwak iti kama? Apay alamo-lamo ak. Nakariing ka matgaya man, my love. My love? Apay nga inawagan ak iti my love. Si Kamat, bartak mo kadila ang tinaramid mo kanya. Kabayatan nga inawagan nak iti my love. Ti amok ni Grace ti kadwak. Grace gayam, tinagan ti asawam. Awan na nyaman na kanyak. Basta ikanak iti oras mo. Kayat mo asawan. Mayat ka nga balin akiridak. No lakit di ada pa nagayat mo kanyak. Apay kit din na saan. Ay ayatan ka ngamin. Uray, makibingbingay aklang iti ayat mo. Bayadak langan ti inaramid ko kan ka. Kat lipatin tanti amin. Sana mabalin, Eddie. Jak lakit di kayat. Jak kabala na mapukaw ka. Ngam amumat nga ada asawak. Diyan nga rod ko na kun. Uray basit la pa nagayat ti bingay mo kanyak. Ano sak? Kasta ti panagayat ko kan ka. Anya da ito'y anaramid ko. Sigurado lakit di amasaktan ti asawak. Numaamuan na ti amin. Aglidayak lakit di ti kasta unay no panawan na. Diyay ko na kun. Uray basit la pa nagayat mo. Ano sak? Gaputa ay ayatan ka. Apay akas taunay ti pan nakariribok mo, bro. Mariribukan ako na eh. Jack amo na ibagakin ka da ito'y wano saan. Amo kung ti parikot mo. Nakitak amay may sa akwarto tinagturugan nyo kani Sara. Kasano numaamuan ni Grace? Sigurado laki di amasaher tirik nana. Asino kumatimangi danon? Madanagan ak bro. Saan ka di nga awan dakas apalimad adi sumaw? Ay na, saan kumaati masakbayan, amabayag pa'y amapasamak ti pagdanagam. No di kat ti agdam hati sangwam. Saan ka asimurot ijay na pananda, Grace? Saan ka di, Manong? Sana kasi murot, tas sana mabali na panawak ti negosyo kading. Kasta ka di? Pati ka di, Rabi? Kat agyan ka ijay ayan tinegosyo? Apay anadamag mo pa'y tikasta. Nadamag ko lang, mat. Ta saan ka ngamin asumang sangpet, Manong? Amo ka din ni Grace data? Anya ko matiam muna. Kan, anya ka di ti sasawa mon. Si kalaang ti makaam mo. Saan ka di, Manong? Sa dinong ay ti pagturturugam no awan ni Grace. Diyak mo ti bagbagam. Ala, inakpay. Adda importante apapanak. Kasla adda karkar na kini Manong Eddie. Kayat ko adok tanen ti amin. Apay asaan nga agaw awid dito.
pa nagtrabaho dagiti duha. Masigurado kung may tumanan ni Leo. Ang kasano ka? Umay ka di manan ni Edim? Madlaw nga ay ayatan na unay dadya Grace. Imbaga na abayadan na kanulaangan. Talipatan minti amin. Saan mo nga ipalubos Ibagam ka di. Ano panawan na ka? Ibagam ka ni Grace ti relasyon nyo. Mayat timbagam. But nga. Tapno dinak isina. Nang runa, takasla nagbungat inaramid kanyat ni Jack. Ibagam ka di ka ni Eddie. Nga iso ti ama. Tapno addan to sustento nga itidnakin ka no madaron ti tiyempo. Mayat ka talaga amin asingasing mo. Aramatam ka di ti utak mo. Tapno nasaya at to masakbayam. Bayam, tainton addan makabulan. Agpakita ak iti doktor. Nung mapanagnaga na masikugang, ibagak ka ni Eddie nga iso ti ama. Naitamang ti kayat ko ken ka. Amo nga aramatan ti utak mo. Agawit tan mami. Agpakuyog ta kadagiti kasinsin ko. Taumunatan ijay lugar tayo. O sige anak, agpaitulod ta nga rod. Tadyak unay masurutan ti dalan a bumabay ti bantay. Wan, mami. Itulod dan tumat ni Lola inton agawid. Takayat na pa'y mo ti agbati ditoy. O sige nga rod anak, isagana mo dagiti gamit mo. Kailiw kumatan ni Daddy, mami. Oray siya, kailiw kumatan. Kaasimot nga agmay-may sana bati iji balay tayo. Masurpresa lakit di, mami. Di na namnamaan na sumangpot ta. Sigurado lakit di, akanayon na taasagsagaan asumangpet. Bro, agawid akpay. Taynak ag sukat, sakbay ang mapanak iji ospital. Uray siyak, bro. Inakbiti di balay. Nasapa pa'y mat. Jack nakapag-shower dito'y in. Tawan pagsukatak. Ay, day tangarod ket. Ay, inton maminsan. Mangitugot talangan iti pagsukatan ta. Tapnos antan nga agawid. Ket, kasanon tinagsukatan ta? Ibati ta ka di dito'y in? Ay, una. Ala, agawid kan. Tagawid akmaten. Inton Sabadon tumanen, bro. Dito'y tamanen ang maturog, ken ag happy-happy. Ariglado, Kaano nga ta sumangpet da Grace ken ti anak mi? Mailiwak pa ikit din kadakwadan. May kawak ngagmaymay sa dito'y balay. Nakaarami dak lakit nga rod iti sana may parbang. Ibatik pa'y dagiti badok iti rabaw ti kama. Tainak pa'y shower. Sakbay ang mapanak iti opisina. At datan dito'y balay, mami. I-charge ko ti cellphone ko, tawagak ni Daddy. Saan mo pa'y nga awagan ni Dadim? Tapno masurpresa inton sumangpet. Mailiwak nga minan ka ni Daddy, mami. Nukas tati ko na. Oh, di iso ti masurot. Good girl. Sige, ingka pa iji kwartom. Tamapanak mat iji kwartom ika ni Dadim. Okay, mami. Nagadumot ton alupot itirabaw ti kama. Kaawatan anamurang dagito'y alupot. Alag ida taipan ko iji laundry room. Ni, apay ngay asabali abang banglo ti masayop ko kadagiti dadto makawas na. Ha? Adalama ti lipstick iti bado na. Adda nga tamaduktalan ni Grace iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluhan. Legal Wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo
ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nabayagan da Grace ijay Visayas. Iti kaawanda iti balayda. Napasamak ti San Arumbeng kada Eddie ken Sara. Nagpakpakasi ni Sara asaan kuman apampanawan ni Eddie. Nadanon nga rod ti isasangpat da Grace iti balayda. Kat naklaat da ito'y iti nakita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagado alupot iti rabaw ti kama. Kaawatan anamurang amin dagiti alupot. Alag ida, taipan ko iti laundry room. Apaya sa bali ti masayop ko nga angot ti bangbanglo. Ha? Adda pa'y labma ti lipstick iti baton ha. Jack naka-grocery. Isolakwan nakman iti sabon mo, Olive. Adda ka matgaya man, Grace. Medyo nabayagan kayo itinapanan nyo Nabati pa'y ket din ni Mami ijay Taurayan da pa'y ti kanakan na nga agapo ijay abroad. Ayun gayam. Adda ka di pagturugan ni Manong Eddie iji opisina na? Ha? Apaya na damag mo dayta. Iso siguro ti pagturturugan na idiawan kayo. Ha? Apay? Man-mano ka di idi nga agawid? Wan mat. No daddo makat bigaten no lumabas ti kotse na ditoy. Inton kwan, mapanmanen. Mapan ka di agsukat no agawid. Ado ti lupot na itirabaw ti Katre. Oh, Grace, naikulang kamatan. Ha? Oh, at iti sabon agat gatangam. Ngam ni saan mo ko mga idandanon kin nila kayo mo ti imbagakan ka. Tapno dinak ungtan. Nalpasan ti Jutik. Mabalin ka di ama pantamanan iti restobar? Ngam, saan mo't asabado ita? Uray saan asabado. No kayat ta, mabalin la tamat. Sabagay. Kaya't kumat ama kasarita na imbag ni Sara. Imawag ngamin itay. Kat imbaga na nga adda kano importante nga ibaga na kanyak. Matlagayam. No anyaman day ta nga importante nga ibagana. Mabalin ka di amaamwak tumet. Adda ayamat may sekreto ken ka. Anya nga tat ibagana ken ka. Wala. Agrubot ka nga roden tamapantan ijay restobar. Kalpasan na. Ijay in tumanan ti pagturugan ta. Okay, mapantangar ho din. Anya ka diti ko na mga importante nga ibagang, Sara. Nagapuak iti Dr. Eddie Calman. Imbaga ti doktora masikugak. Kaawatan ang nagbunga ada gusto inaramid ta. Anya, addan to anak ta? Rumbang kumamaragsakan ka, saan ka di? Nakaragragsaka, tadanton anak ta. Kasano ita dayto yan? Kasano ni Grace kenti anak mi? Di mo kumapakariribukan ti mabalin ang mapasamak. Ti importante, addan anak ta. Kastoy nga ro ti aramiden ta, numasikog ka. San arumbeng nga agtrabaho ka pa dito'y restobar? Kasano nga, itigatang ko kadagiti masapsapol ko. No saan ako nga agtrabaho. Mangalak iti apartment apagyanam. Pasaray umay kabisitaan iti apartment nga alaak apagyanam. Anyat pagkaragsakam ha? Nangabak ka ka diti pinustaam? Dati mauding daw ko dito yung resto bar. Agyanak pa yun iti apartment, amang ora iti panagdakkel ti tiyan ko. Apartment, kunam? Imbaga ka ni Eddie masikugak. Imbaga na sumardang ako nga agtrabaho dito yung resto bar. Iyalaan na pa iti apartment. Naggasat kang gayam. Oh, agsweldo tayon inton malam. Agpaka nakakanin ka ni boss? Wen, madamdam ha?
Umay nakdagasan ni Eddie dito eh. Itulod na, ija apartment ko. Okay. Mamati ka di nga anak na ti sikog mo. Iso nga ron apa ikatanak dito yung resto bar. Takaasi ka no, ti agbalin nga anak mi. Mapanta ka din iti apartment ako nam, Eddie. Wen, ijay kan nga yan. Masapul nga nadam ti bagim. Tapno na salon at to ti anak ta. Kasano dagiti aramatan ijay. Dagiti alikaman ti kayat ko asawan. Saan mo napagparikutan neta? Ang dami ni Jayan. Kayat mo asawan? Nakagatang kan? Wen, anda inawagak ka nang i-deliver ka dagiti amin agamit iti kusina kan salas. Ikang kalangan iti igatang mo kadagiti kasapulan pa eh. Thank you very much, honey. Ay, ayatan ka una eh. Intang Ruden, tapno makitam ti apartment. Magagana naklakat nga ron ang makakita iti bagbagam nga apartment. Nagpintasan, honey. Itakla nga mapadasan ti agyan iti apartment. Kwarto lang ti abanga kapag giginan mi. Ita, apartment. Nalawa pa iti sala. Bukod a kwarto, kusina kan aminan. Basit lang da ita, no agpaay iti anak ta. Ay ayatan ka unay, Eddie. Ikarik apag serbian ka iti amin a puso. Ala, mapanta ni Jay kusina. Tapno makitam dagiti gamit ijay. Okay, mapantan, honey. Wow, nagpintasan. Kursunadak ti Maris ti ref a ginatang mo. Green. Paboritong amaris ti green. Nasayat mo ta magustuhan ti ginatang ko aparaken ka. Hello, darling. Ayan mo ka di, Grace. Malaman Apay adi ka pa'y nagawid, darling. Ayan mo ka di. Ay? Adda kayo ka din dito yung lugar tayo? Saan ka kuman nga awagan? Tapno ma-surprise ka inton sumangpot ka. Ngam di ka matla agawid din. Maturog ka kadi iti imbaga ni Olive a pagturturugam? Ha? Saan, darling? Diya ka mo nga da kayon. Urayan da ka. Umaya kon. Asino ti mawag? Tagdardaras ka matapumanaw, honey. Ni Grace, si Mang Peddan. Masapol nga agawid akon. Ayan nga iti ko nam nga ibatim apara iti kusina. Mabit lang ta ibatik. Tay nakon. Inton bigat ka nga agawid, honey. May sak dito inton rabi. Sana mabalin ang maturugak dito eh. Tas si Mang Ped gaya man da Grace. Kabutang mo ka din ni Grace, honey. Saan ko akabuteng? Ala, ditakan. Mapanakon. Pimanawan ni Eddie. Madlaw nga ay ayatan na launay ti agnagan iti Grace. Nga, sana mabalinda ito eh. Masapol nga artapak day jay ag Grace. Tapno siyak ti ituloy na akas asawa na. Makita no asino tinalalaing. Masapol asyak ti mang tagikwa ka ni Eddie. Kanti kinabak nang na. Nagmayat, daytoy ayan ko nga apartment. Ni Adrian. Hello, Adrian? Nakaawag ka man? Ay, loka. Di ka mo't agipadamagan. No kasanot ti agyan iti apartment. Enjoy kayo kadi kundi Eddie? Nakatugawak ang nakadikwatro itinalamuyot a sofa. Angam, masurunak. Tainawagan ti agnagan iti Grace ni Eddie kat nagdardaras a rimwar. Kaya't maasawan, pimanawan dita? As in, agmay-may saka iti apartment mo? Kasta nga rod, no saan ko mga imawag ti bruha, kadwak ko maita ni Eddie. Anya nga rod, kat bumulbulod ka laang. Sana bale, ta adda ka dita apartment mo. Masiguradok a kompleto kay ti appliances dita. Wan matkit di, ang masayang, ta saan asyak tinagbalin nga asawa ni Eddie.
Siya kumatibak nang, saan kat aday jay a Grace? Naggapom ka di, darling. No saan ka nga inawagan? Saan ka kumapaya si Mangpet? Saan man, darling? Adala nga min impa-repair ko itilugan. Naimbag ta nakaawid kayon. Mailiwak unayan kada kayo. Kasta kami mat iti anak mo. Mailiw kami kan ka. Iso a pinanawan mi pa ni Mami iti Visayas. Sumarunon tulaangan. Kumusta mo tinapanan nyo, Ijay? Daddy, nasulinak ijay. Awan pa'y signal. Diyak pa'y makaayayam iti cellphone. Di ka pa'y maawagan. Boring ijay. Ngam kasjay ti biyag mi di ubing kami pa eh. Awan ti cellphone, iso ati ay ayam mi kat patentero. Sigking, linnemangan ken anya pa'y dita asan a cellphone. Iso ti ay ayam da ijay, Daddy. At dapat di kugtaran da tilata. Inton maitapis. Mapanpidotan ti maysa. Sakbay ang mapan agbirok iti kadwana ang naglamang. Kasjay kami di ubing kami, anak. Ita, panay cellphone lang ang tigam dagiti ubing. Apay nga dalam mati lipstick iti polong. At dapay sa bali abang banglo ang nasayup ko kadagiti dagduma abadong. Lipstick? Amang ano tayo nadungpar ko a babae di magmagnaak. Amang ano na isagid ti rupa na itibadok. Kasta ka di. Sige, nakasaganan ti lamisaan. Intay manganan, kalpasan na makasukat ka. Sigurado man na mabsugak ita. Taddan tinalaing agluto iti naimas amakan. No saan ka lang ay ayatan, saan akon ang nagluto, tanabanugak iti biyahe. Kayat ko lang amin amabsog ti asawa. Agyamanak, darling. Kailiw ka, ken tinaimas alutom. Saan ka kadimot lang ang nagaramid iti may kaniwas? Kabayatan nga awan kami kani Eden? Anya ko maamay kaniwas, darling. Ala, intayo kat manganen. Tani, mabisin ako. Hello, Lola. Adda ka kadidita ilit na nakaawag ka? Wan, apo. Intuludak dito'y ili, taumayak batan dita. Mapan kayo ka din ije pantalan, Lola? Wan, apo. I-text ko no niya nga oras ka agrubwat ti pagluganak. Wan, Lola. I-text siyo no makadanon kayo manan iti pantalan. Kan, no aglugan kayo iti bus. Wan, apo. Ibagam ka ni mamim, tasabtandak to, wan. Wan, Lola. Ibagak to ka ni Mami, tas sumabat kami to ije terminal ti bus. Wan man nga rod, apo. Sige nga rodin, Lola. Bye! Nagpintas mat ngagpaiso na ito apartment mo, friend. Naglawa. Maragsakan ak unay, tanamati ni Eddie nga iso ti amati si Kugko. Nagswerte ka. Ako ka. Makitkitam ka rin pa na dyan nga amat ni sikog mo. Uray saan ko na makitkita? Awan tumatlat sirbi na tao. Manglilipot. Imbaga, tada ni Eddie amang itak dari ti inaramid ti langgong. At dapay apartment mo adi na oras. Kompleto pa iti appliances. Iso saan ko apaluspusan tinaimbag agasat ko iti sidong ni Eddie. Bongga nagpaiso tinasaraka mapagbakasan. Aging gat kaano nga tada ito. Ha? Anyat kayat mo asawan? Nungay maduktalan ti asawa na, kat idarum na kayo. Kulong ti pagtungpalan niyo. Adaman damaga, Grace. Dinamag mo ka din kin ni Manong Eddie no nagturturugan na idiawan ka? Amang ano iti bakante a kwarto iti opisina na. Adapay dakkel a sofa ijay, amabalin na apagiddaan no kayat na. Kasta ka di? Ay, kas lang amin adda mading agparparik na kanya. Anya ko madaytang agparparik na kan ka? Narigat nga min tagsasao. Amangan no agkibaltang ti atap ko. Kasla damot atap ko a palso a mapaspasamak.
No si kati pagaramidan ti asawam iti may kaniwas. Anya ti ramidam? Anya, may kaniwas di kayat mo asawan. Kas kumay ti agbabae. Apay ko mga agbabae, kat sa anak mat nga kurkurang kankwana. Imposible, ang mapasamak dayta, Olive. Ring-aring ti cellphone ni Eddie. Adan sapay lang iti banyo. Mami! Nalipatan samat ni Daddy ti cellphone na. Napan ka din iti opisina? Ada pa iti banyo, anak. Kitaan ng tulangan, inton madamdama. Kitaan nyo ano anya dayta, Mami. Ang mga no emergency. Anya nga ta, ti makita ni Grace iti cellphone ni Eddie. Papagayam, di liwaya na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas, anapauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merong. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Reputaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti saan ang mauray ni Grace ni Eddie nga agawid. Inawagan na nga rod ti asawa na, kat nagawid nga rod ni Eddie. Iti panaglabas ti aldaw, saan ang mauray ni Sarah ni Eddie asumarungkar. Isu nga in text na dayton. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Legal wife, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nalipatan samat ni Daddy ti cellphone na, Mami. Napan ka din iti opisina? Adan sapay iti banyo, anak. Kitaan ng tulangan, inton madamdama. Kitaan yun ano anya dayta, Mami. Ang mga no emergency. Adapay nga tayo iti banyo. Jakmat na nga ganagandar tilugan na. Inakitaan no at dapat tilugan iti garahe. O, sige, anak. Mami, awan mat. O, sige, anak. Kitaot man, no asino ti umawawag. Hello? Hello? Asino daytoy? Ayat ka din ni Eddie. Apay nga dakan ka ti cellphone na. Asino da ka di? Anya ti masapol yu iti asawak? Edad mo kan kuha na ti cellphone na. Ada ibaga. Awan ditoy ni Eddie. Nabati na ti cellphone na. Saan ka di mabalin nga ibagam kanya? Taidanon kulatan kan kwa na? Mailiwakon kan kuha na. Ngam di matlag pakitan. Asino ka? Apay akailiw mo ti asawak? Asawa ta adwa. Kunam. Bye. Anya? Asino dyan mawag, Mami? Apay ana ikulang kayo. Sino day chay? Apay akas chay timbaga na. Pudno nga ta. Ti anya, Mami? Mapan ka pa iti kwartom, anak. Ibagam ka ni Lolam, taumay dito eh. Wan, Mami. Adan sa ni Lola iti kusina. Sige, inak ayaban. Pudno nga ta dito eh. Manula ang alawas nga awanak. Adda ka din kasukat ko. Apay anak ko, kaskala na tukawan iti ulag. Adda, imawag a babae, Mami. Dinamag ko no asino. Kat, kuna na nga, asawa ka numot ni Eddie. Anya, saan nga taarong number? Wano, agbala ti imawag? Imposible, Mami. Jack maawat alukunak ti asawak. Iha, saan mo pa'y nga amuno anya ti pudno? Pankampay nga umuna. Kita at manan, no ada text na. Sakbay nga agsakit tinakam mo. Agdamag ka pa'y nga umuna iti asawam, iha.
Adda text nga agpayso ti agnagan ti Sara. Basaot man. Hello, Han. Di ka matla umayan di ti apartment. Agmay sa akanayon dito ay. Diyos ko! Apay akas lamadandanagan ka. Ay na, bigbigat. Mapanak kumakat ijay trabaho. Nabatik sa mo ti cellphone ko, ije balay. Awan mo't iti bulsak. Amangan mo't no adda ijay bag mo. Kinita kat awan. Panagkunakat nabatik ije balay. Ah? Ay na. Ikararag mula angin. Asapay la kumatasan nga umawag. Wano ag text ni Sara. Ay non, delikado ka. Sana mabalin. Masair lakit diti asawak. No adda mabasa na a text ni Sara. Saan ang mabalin? Kat, anya pa'y lang ter aramidem ngay. Ingkalayan na. Siging Rod. Panawan kan. Tay nakalaan ti cellphone ko. Saan ang mabalin nga adda mabasa ijay ni Grace? Nagsubli ka kadi. Gapo iti nabati ma cellphone mo. Um, Anya tinagkurangakan ka, Eddie. Inaramid ko mat amin ti kunak. Apay nga insukat na. Saan ka nga insukat, darling? Please. Ulbod! Napod nang ayayatan nag. Apay nga rod nga adda Sara iti biyag mo. Saan ko nga ay ayatan ni Sara? Patsyan na ko ma. Hindi nakarakupan, hudas ka. Impay ko ti amin ko kan ka. Anya pa iti kurang. Pakawanan na ko ma, darling. Siga ti ay ayatek. Inayat ka iti napudno. Nagtalaga kiti kastaunay kan ka. Ngamayan day tapa nagtalaga. Maglilipot ka. Anya ti aramidek. Tapno mapakawan naklahay. Pangasim tay bagam. Aramidek amin nga ibagam. Promise. Aramidek. Saan ka pa'y nagpagpakita kanyak? Takas labumtak ti baro kung ko makakit-kita kan ka. Pumanaw ka! Apay akas kalan ako taran abilit, honey. Umanag ka, tailutag tinasakit mo. Apay nga imawag ka iti balay. Apay nga imbagam kini Grace ti amin. Adamat karbangak, saan ka di? Awan ti karbangam kanyak. Ta imbagak met abayadan ka. Ngem di mo kayat. Saan ko nga ilako kan ka ti ayat ko, honey? Ay ayatan ka nga min. Saan ka nga ay ayatan? Inyalaan ka lang iti apartment para iti anak ta. Awan relasyon ta. No awan relasyon ta. Apay nga rod, anaturog kay ti ayan ko. Basta, saan ka nga ay ayaten? Ti asawak ti ay ayatek. Amok nga iso ti legal wife. Nga, mistress nakmat. Iti sumagmamano abulan na panagdan na ta. Inayat ka iti kastaunay. Ay ayatan ka unay, Eddie. Di ta ka man laingan. Dinadaal mo ti relasyon mi iti asawak. Hello, Sara. Itamang pa nga imawag ka. Kita man ni Eddie. Makapong tutunay. Pinataray na ti kotse na. Nagpartak, di pa nagpataray na. Ay na. Ay sus, kas dyan na dayjay no makapungtot. Agpataray iti napardas. Ay, ang mga numadisgrasya. Overspeeding lakit di manen. Anya ti aramiden ta. Ang mga numadisgrasya. Hoy, sapay awan ti dengdenggan na dayjay no makapungtot. Hoy, delikadon sa anya ngamin ti inaramid mo. Inawagak ni Eddie. Ni Grace, tinakasumbat ka nakabasa iti text ko. Hala ka! Apay nga inaramid mo dayta. Hoy, delikado nga roden Sigurado nga addasaan anasaya at amapasamak. Hoy, sigan tumat ngamin. Tilay nararamid mo. Hello, Grace. Adda ka didita ni Eddie? Ada ka di amo maipapan ka da Eddie kan Sara.
Aha. Ay, kuha, Grace. Sikat ay ayatan ti asawa. Nupudlo ngay ay anak. Di na kumain sukat. Ay nga, saan ko maakasta, friend? Amangan ngamin na madisgrasya ni Eddie. Ngamin, agpatpataray day jay itinapartak no kas di makapungtot. Ada ka di maaramidan tayo. Nukasta ti aramidan na. Ay na, madanaga na klaunay. Kaasimat ni Eddie. Asino ita ti nakakaasi? Iso anang lipot. Wano siyak ang naliputan. Ha? Ay, hindi ka mo ti aramidek. Ay, ang mga numadamdama, kat adan iji ospital ti asawam. Ay, pakawanam kuman, Grace. Apa ngay may kaditeris to bar? Dakkelan ti tiyan mo. Ningamin, Eddie. Pinapanaw samat ti asawa na. Imay ija apartment ang makapungpungtot. Amo ka di ti asawa natin, may papan ka na kayo? Inawagak kan in text ko ti cellphone ni Eddie. Ni Grace ti nakasumbat. Kan nakabasa iti text ko. Very good. Masiguradok na outside na kulambo. Iso anak pa ni di apartment. Orayom, ta masiguradok na agsubli di apartment. No saan nga awatan ti asawa na. Kasta nga ta? Agawidak nga rudan. Tapno addaak ti jay apartment numapan jay. Rumbag lang. Ala, agawit kan. May kakit dito yan. Uy, adda aksidente kano iti downtown. Uy, inyag dati biktima ditoy. Uy, umunagak iti emergency room. Oh, oh, ni Eddie da itoy. Ado ti sugat na. Kat, ay na. Grabe, tinapasama kan kwa na. Tayo ni Jasiyo. 50-50 ti pasyente. Ay, Wendok! Hello, asino ka di daytoy? Hello, tita. Nilayo da itoy. Ibagam kumakan ni Grace ang aksidente ni Eddie. Serious ita. Aday di silid na, sana rumrumwar. Sangit a sangit. Ibagam iti babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kuana. Tita, lading itak ti mapaspasamak kada kwada. Ada ka di amom iti mapaspasamak. Apay adi mo inanawa ti gayem mo. Kwa, tita. O, sige, tita. Pakibagayulatan ka ni Grace. Bye. Diyak ibagbaga ka ni Grace. Tapno saan ama na yun ang ti sakit tinakam na. Anya ka din da ito ang mapaspasamak kada kayo, Eddie. Hoy, naaksidente ka. Nimot Grace, saan ka no arumrumwar? Hoy, kaasimat. Hoy, adan samat basol ko itinapasamak. Hoy, siya ngamin tinangawis ka ni Eddie anapan iti resto bar. Ay na, apo. Pangasim kumaa. Tasaan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamak kada Eddie kan Grace. Ay, gayam. Awagak ni Sarah. Tapno isulangan ti umay. Oh, Leo, nakaawag ka mat. Anya ti madamag. Ay na, adaak ita dito ruwar ti ospital. Tawan signal iti uneg. Ay na, Sarah. Serious ti kasasaad ni Eddie. At ICU. Anya? Serious ko nam? Anya ti napasamak? Naaksidente. Numabalin. Umay ka kumata sublatan nak. Ay na, napuyatan nak anang bantay kan kuana. Sige, itamat lang. Umayak dito ospital. Sige, agyaman nak. Awan pa'y ngamin pulos turog ko. Okay, mabitak lang. Madamdama, addaak ditan, Leo. Apay adi ka mangmangan, mami. Kasano no adama di ang mapasamakan ka. Kasano akton, mami. Diyak ka ba ulan no awan ka, mami. Ala, ingka mga anak. Bayanak lang ditoy. Diyak kayat mo ti mangan no di ka mangan, mami. Umay kan ata mangantan. Please, mami. Manganta ko man, tamabisina kon.
Oo, sige. Saan arumbang mairaman ka mabisinan? Saan arumbang apailuyo sakit tinakam? Si kalangan ti pangipayak iti amin nga oras ko. Apay ngamin, mami. Anya ka di ti parikutyo. Ayan ni daddy. Adan iti sidong ti sabali, anak. Anya? Diyak maawatan, mami. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Agsakit lang ti barukong ko. Ala, intakat manganan. Tasumra kak itay di restaurant. Sumurot ka kanya. Sige, mami. Imbag tarimwar kamutlaangan, iha. Napanunot ka mamin ti anak ko, mami. Kasi ang mairaman. Husto ta ko nam, iha. Hanya nga rod, at daditaan, saan mo na maibabawi dagiti pasamak? Nagsakit namin na panunutan, mami. Napudno akan kwa na. Ngam di nakgayam kap-kap na kan. Ta nagsapol pa iti sa bali. Ngam idisaan ka rumrumwar, imawag ni Leo. Adda kano di ospital di Eddie. Na aksidente kano. Anya tinsong batyo iti awag ni Leo, mami. Gapo iti surun ko. Imbagak nga awagan na day di babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kwa na. Kasta ka di, mami. Nalabit nga dangarudan ijay ti kabit na amang banbantay kan kwa na. Agtrabaho akit di para iti anak ni. Bay ak idaadway di ospital. Namang mangangnak, Eddie. Ikutim ko matiramay mo. Pangaasim. Mayat matan ti vital signs na. Ang kuno ti doktor, nga mga no adama di abunga ti pan naka-aksidente na. Anya ti kayat mo asawan? Saan pa nga imbaga ti doktor? Nga, namnamaan tayo ti imbaga na ama di a resulta na. Anya ka ta? Agbalin ka di abaldado? Uy, saan tayo pa ama ibaga? Ang, depende ti mapasamak intun makariing. Urayan tayo ang makapuot ti kayat ko asawan. Anya ka ta ti mapasamak inton makapuot? Ay na, at dadanag ko no makapuot ni Eddie. Tapay nga dadanag mo ako nam. Si kamat ni masabat ko, Leo. Kumusta ni Eddie? Oh, critical pa lang, ti kasasaad na. Kumatos pa laeng. Adda ka din nadangaran iti unag tibagi na? Nalabit nga da iti utek. Nakaro ngamin ti pan nakadangran na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Malasatan na nga ta. Uy, day tangaron ti pagdandanagak. Sapay lang kumata malasatan na. Anya ka di ti posible ang mapasamak no kas pangarigan makapuot. Saan ngagpapada ti tao? Depende ti bagina. Noan niya ti damage na. Leo, nagmulagat ni Eddie. Saan tayo pa biglaen? O sige, inakpay iti ayan ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie? Sa dinutayan ko. Apay nga ado tinakawayat kanyak. At day ti ima. Agwang anya da kitoy. Apay, asaan ang mabigbig ni Eddie, ni Sarah. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluhan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insura para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, napartak ti panagmaneho ni Eddie. Agapwanan ti pan naka-aksidente na. Intaray da nga ron iti ospital, kat critical ti kasasaad na. Inyawag nga ron ni Leo ken ni Grace, ngam ni Nana Helen ti nakasumbat. Imbaga nga ron ni Nana Helen at ti babae na ti awagan na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw a panagtalay na ni Eddie iti ospital. Nakapuot matlangan daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napuwan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Leo, nagmulagat ni Eddie. Oh, saan tayo pabiglaan? O sige, tayo nakayaban ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie. Sa dino tirayan ko. Apay nga do tinakawayat kanya ka. Aday ti ima. Iti agong. Anya dagitoy. Senyales sa mayatan ti pasyente. Malasatan na ni patay. Leo, itad mo na kitin resetak. Ay na, wundok, kit agyaman na. Mapanta ka din in restaurant, Mami? Wan anak, masapul nga agtrabaho ak para kan ka. Masapul asaan ko abaybay ang ti restaurant para iti masakbayan. Ayan ka din ni Daddy, Mami. Napanan iti sidong ti sabali. Saan mo nasapulan? Kabailan ka nga isakad, anak ko. Ngam kaya't ko ang makita ni Daddy. Urayam nga umay nakasarungkaran. No napatag kamatlaan kan kwa na. Saan ka kadi napatagkan ko na, Mami? Saan ako napatpatgan ni Daddy, anak? Imposible, Mami. Jackpot yan. Uray siyak. Saan ko matapat dyan? Ngam naaramid naan. Apay adinak mabigbig ni Eddie, Leo. Kung ti doktor, anatamaan iti anterograde amnesia. Anya ti anterograde amnesia. Malipatan na dagiti nabiit pa'y apasamak. Ngam, intak ang malagip na pa'y tinapalabas. Anya? Saan ka di ati amnesia kat awan malagip na? Ay na, anterograde laang nga rod. Nagduduma ti klase ti amnesia. Maagasan tupay nga tadayta nga anterograde amnesia? Saan tayo nga amuno kaano? Depende dahi ta iti tao ang matamaan. Ngamin, adda maka-recover. Adamat saan? Apay ajak meten makitkita ni Dadim. At dan sa kano iti sidong ti sabali, Auntie. Anya? Addan iti sidong ti sabali ko nam? Ay, di ka maawatan nga ubing. Uray siya, Auntie. Diyak na't maawatan. Ngam, dayta ti imbaga ni Mami. Nagsingpet ni Dadim. Imalatiw iti sabali. Anya nga'y malatiw, Auntie. Saan ko ang maawatan? Ay, damagam to kin ni Mami no anya dayta basang. Ay, gumatangak iti sabon, Auntie. Aglaba ka no ni Lola. Ay, kaano pa'y kadi asaan na nagaw-awid ni Dadim basang? Nabayag mo't pasiton. Ngam, saan ko abinilang no manong aldaw? Mangan kan, bro. Tapno daras ka pumigsa. Diyak kayat timangan. Kailiw ko ni Grace. Saan mo ka di at talaga ang malagip ni Sarah? Sino asara? Diyay mangibagbag ang asawak. Awan asawak asara. Bro, imbaga ti doktor ang mabalin mo ti agawid. Iawid kan iji apartment mo nga ayan ni Sarah. Apartment? Adda apartment ko. Ada, bro. Ijay kapay, tama siguradok ang nasakit pala ang tinakam ni Grace kan ka. Adda ka di basol ko iti asawak ako nam. Apay ang nasakit tinakam na kanyak.
Kuha, bro. Malagip mo ton, wag subli ti lagip mo. Ang may mayat no ijay ka pala apartment. Taka na yung nakangamapan ijay. Kumusta ang Leo? Agawid ka din? Wan, tulungan na. Ta ijay apartment ti pagawidan ni Eddie. Rumbang lang nga jay. No sana pinagdalaw ti asawa na saan kumaan na aksidente. Hoy na, saan tayo kumanga agpabasol no apay ang aksidente? Biktima pa lang ni Grace. No di na pinagdalaw. Naliklikan ko matipan naka-aksidente na. Ngam saan namat nga imbaga nga agmaneho iti nakaparpartak. Saan ka di? Hanggang panunuton tayo no apay a pinapanaw na. Ha? Sige. Doon kong araw doon ti wheelchair. Tama pan tayo. O sige, at damatin i Jerwar ti kotsek apang iluganan tayo. Sara, ilutom dagiti namnamaam akayat ni Eddie, tapno daras umimbag. Ngam, apay adina kayat no pakanak. Gatas laang kanda num, di kayat na. Ay, ala, padasak akasarita ang mangan, tapno daras umimbag. Sana la kayat ti uminom, no sikat ti mang painom. Ngam no siyak, di namat kayat. Sa nabali agyanak pa'y dito apartment, tapno maasikasok, kat daras umimbag. Adamot kit di ti may sa abakan ti akwarto. Ejay kan nga agyan. Ang no adda jutik, kapilitan, asikat ti mga sikaso kan kuana. Madlaw ko analiday ka ang kanayon, Grace. Husto ti atap ko idi, saan ka di? Jack ni namnama ama aramid ni Eddie kada kami ti kastoy. Nung atang sublikan ka, maawat mo ka di pa'y? Nalabit asanan nga agsubli ti sigod apan nagayat ko kan kuana. Ngam kasapulan ti anak mi ti ama. Sa bagay, ngam nabayag basitan ajak nakit-kita alimabas tilugan na dito. Addan iti ayan ti mistress na. Api nga tamot nga dalalaki asaan amapnag iti asawa da. Da ita ti Jack amo asong batan, ading ko. Nakakutkutong kan. Apay adi ka mangan. Kailiw ko ti luto ni Grace. Naimas ti luto na. Kaya nasingpat nga asawa. Asawa nakmat Mangan ka, tapno agbaliw ti itsuram. Nagkutong ka. Asawa ka ayamat. Katulong kan samat. Ngamsan mo nga mo ti agluto. Makapasakit matibang bagam, honey. Kaano ka di amalagipnak? Sika ka di ti inala ni Grace a katulong. Di mo pa mo ti agluto. Sana naimas ti lutom. Anya nga ron ti kayat mo aluto, tapno mangan ka. Sayang ti kinabaknang mo pa kay ranudak, no at mapasamak kan ka. Panawan nak dito Ingka kat biro kan ni Grace. Mailiwak kan ko na. Adda ka din damag mo, no kumustan ti asawa. Padasak to ti agdamag ka ni Leo, mami. Ada atap ko ana aksidente. Gapo iti panang papanaw mo idi kan kuana. Jack mo tinamnama nga agmaneho iti nakaparpardas, mami. Damagamot no kumustan ti kasasaad na. Asawang paylaang dayjay. Ama ti anak mo. Uwan, mami. Ni Leon ton ti pagdamaga. Kasla na ko na ngamin idi imawag. A critical kano ti kasasaad ti asawam. Ha? Critical ko na yung mami. Apay adi yung baga kanyak a critical gayam. Kasano kat di ka mat rumrumuar? Sangit ka mat asangit. Apay akasla kumarkaro ti kasasaad ni Eddie, Leo. Madandanagan nga rod. Kasladinan tarigagayan ti agbyag. Nila ang Grace ti sapsapulan na. Kasano, no adadakas ang mapasamak kin ko na dito Saan ka akayat asaktan? Kayat kong agsubli ti ganaygay ti gayem ko. Di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan. Kwa,
Amang ano ni Grace ti makatulong kan kuana. Tapno daras umimbag. Isublim ka ni Grace? Kasta ka ni? Kwa, pagparangak asyak ti akin apartment ditoy. Padasag ti agpakaasi kan ni Grace asarong karan na ni Eddie ditoy. Barang mga ni Eddie, kat agsubli ti pigsana. Mayat nga tadaytang aramidan? Pangasim ko masara. No napatagmatlaan kan ni Eddie. Aramiden tati amin a remedyo. Tapno lang mangan. Tapno aging bag. O sige, umanugot ak. Ngam dito nga agyan ni Eddie. Pinalubusam ang mapanibagan ni Leo ka ni Grace ti may papan ka ni Eddie. Kasano, no adadakas ang mapasamak ka ni Eddie dito Ad-adda nga awan magimulak. Ti pagsiddaawak. Kasla nagbalin mo nga ubing ni Eddie. Resulta ka no, ti pan naka-aksidente na. Ininot ka nung agbaliw. Ang kasano nga agbaliw? Kat saan mo't nga ron amangan? Nagasat pa lang ni Eddie. Tanasaya at ni Leo agayam na. Asikasun na iti husto ti gayam na. Bilibak mat nga ron, iti dayjay aleyo. Itaman pa yan nakapasyar ka dito Nabayag mo't basit adi kaim imay dito'y balay, Leo. Grace, agpakpakaasi ak. Manipot pinapanaw mo ni Eddie. Saanan amang mangan? Dinan kaya timangan. Kaasimat. Si kaakanayon ti sapsapulan na. Saan ka di anapan iti ayan ti kabit na? Idi na aksidente. Naaddaan iti anterograde amnesia. Dinan malagip ni Sarah. Di na kamalipatan. Si kalaakanayon ti sapsapulan na. Ay na. Kaslobing ita iti apartment ko. Sika ti mga asikaso kan ko, na? Wan, day tatipod no. Isong agpakpakaasi akan ka, Grace. No kaguram man. Umay mo kumamat pa siyaren. Kan, pakanam kumab, bareng mangan. Ipagpagapong lakuman kanyak. Panunutak pa'y day nga ibagbagam, Leo. Ano sam ti mapaniha? Amang ano makon konsensyan ti asawam. Iso akas jay tinapasamak na. Pakawanam kumakas maysa a Kristiyano. Kaya tsuka di amapanak iti apartment nga ayan na, mami. Masakit di tao. Saan kano amang mangan? Kasano no ba idalit? Kat maawanan itigasat nga agbyag. Sige, mami. Mapan kami ka ni Eden inton bigat iti apartment nga ayan na. Amo ka mailiw mo ti anak ko iti amana. Dayta ti rumbang iha. Amin a tao, agkamali. Agpipindakawan tayo kuma. Kasta ti kayat ti Diyos. Mayat ti pamakawan no ti tao kat makitam adumawat iti pamakawan, mami. Ngam no saan? Kasano kumaapakawanam? Saan ka di adimbawat kan kay ti pamakawan? Sakbay ana aksidente. Diyakon malagip, mami. Nagsakit ngamin idi tinakam ko. No umay ni Grace dito'y apartment, pakitaan tayo kumay tinasayaat. Da tayo tinakabasol. Isuad da tayo ti agpakumbaba. Para kan ni Eddie agayam tayo. Kaya't nakariti umay no bilang. Kasla imposible nga umay kat nasaktan. Sapay la kumaat umay. Nagpakpakaasi akan kuana. Kasla drama dati ang mapasamak Purayak man ti sumaruno ang mapasamak. Ikararag tayo. Tasapay la kumata umay ni Grace. Leo, imbag man tanaanos ka amang sa asikaso ken kuana. Idin to tagayim mo lang mo. Ay na. Nasaya at agayam ni Eddie. Idi katuturpos ko lang kas nurse. Awan ti aramatek amapan iji abroad. Isu tinang tulong kanyak ang makapan iji abroad.
Nagmayat mo't gaya man tagpautang itinaimbaganan ka. Ay nagpaisuday ta. Mangnamnama ka nga isublinto ti apo ti impautang mo ana imbag anakam. No, saan ang maisubli tinang ipautangam? Apay akas na tinagbalinan na. Kumarkaro akas laubing. Ay na, kasta talaga no adda damage ti utak na, gapo iti trauma. Ngam no mataming iti husto, adda posibilidad nga agbaliw mutlaeng. Kasta ka di. Narigat matgayam no maaksidente ti ulo ti tao. Ay napudno na ita. Ado ti mading epekto na no madangran ti ulo. Kaano nga ta nga maimbagan? Kasanwa ka makadawat ken kuana iti kwarta. Ay, un gayam, inton madamdama, padasik manan nga alukuyan ni Grace. Barang mapakan na. Ay na, gatas langan ti papaunag na. Sakbay amangan iti agas na. Awan papanan na no di agkapsot, tadimat mangan. Saan nyo ka di pa'y anasarakan tayan ni Grace? Padasik amapan kitaan. Ang magtulag ta mangan ka no umay ditoy. Wen, no umay lakit di. Mga anak, O sige nga rod bro. Mapanak pa'y nga rod. saan ka sumangsangpet? No saan mo ang masarakan ni Grace? Asino lang unay dayta a Grace? Di ka kat mangan tapno maikat ti walwalting mo. Asino kaya akatulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no may dayta ibagbagam a Grace. Ipulong ka kan kuana, inton sumangpet. Malukoy nga tanilayo ni Grace, amapan iti apartment. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na napauwan. Legal wife, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Asino kaya akatulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no umay dayta ibagbagam a Grace. Apay kit dinasan. Ipulong ka kan kuana inton sumangpet. Talaga nga dawalwalting na. Di na mo ti sasawan na. Kaano ka nga ta maimbagan? Makapasikur! Panawan nak ditoy. Saan ka dumayamudom? Nagalas akitaan. Talaga apanawan ka dito'y kwarto. Awan pa'y mat maalakan ka. Mapan ka kadino bigat iti ayan ni Eddie, iha. Diyak nga rod amo, mami. Impagarup ko anaragsak iti sidong tinangisukatan na kanyak. Saan? Taadamot gayam anterograde amnesia na. Kasbay sa Kristiyano, ingkakitaan ti ama ti anak mo. Pakawanem, taamang anuan niya ti mapasamakan ko na iha. Kapilitan amapan kami ka ni Eden, mami. Amok ama iliumatan iti amana. Do apay mo't nga minakastoy tinagbanagan ti relasyon niyo nga agasawa. Saan ko napasamak daytoy? No awan tinagloko, mami. Anya nga rod anak ko, adaditan, nalpasen ang napasamak. Patgam ti pakaasi ni Leo kan ka. Oh, si kamat gayam, Adrian. Imay ka din jagnagan ni ti Grace. Di pa'y si mangput ni Leo anapan ng sukon.
Sana nga mo no umaywan no saan. Padamagan nak na niya ti mapasamak ha. No umay wano saan. Di ka agdanag. Sikat ti umo na apang ibagaak, iti mapasamak. Namnamag na ita. Aguray ako mamot dito nga madinsamot. Amangan no saliak lang. Agsubliak ton namalam. Sige lang, Adrian. Sapay ko ma, tamayat ti resulta ti amin. Kat inton maalam ti kinabak ng ni Eddie. Di nakliplipatan ha. Namnamaam day ta, Adrian. Dakkel tinaitulong mo kanyak, tapno matagikwak ni Eddie. Grace, anya ka titi desisyon mo? Umay ka kadimot laeng. Daytoy, katapno matulungam ni Eddie nga agimbag. Umay kami ti anak ko. Kailiw ti amana. Saan ko amabalin nga ipaidam kan kwa na ti karbangan na makita ti amana? Ay na, agyaman ak unay Grace. Intay yung arutin ah. Eden, anak, umay kan. Adan ni Tito Maleo. Umayan, Mami. Kartingam anak ko. Agur-uray ni Tito Maleo. Okay, intayon, Mami. Impagkaimbay kayo para ka ni Eddie. Aramidan tayo ti amin, tapno agimbag ni Eddie. Ayan ni Eddie Leo. Jack mo't makita dito eh. Surutan nak, tamapan tayo iti kwarto na. Aday jay. Sige Leo. Sumurot kami ka ni Eden. Sige. Oh. Oh, dito iti kwarto na. Oh. Ha? Eden? Grace? Daddy! Napanan ka di dagiti agin ha, nana. Napanday ti ayan ni Eddie. Masakit ka no, kat nila ang Grace ti sapsapulen na. Kasta ka di, nana. Kaawatan nga ay ayatan na ni Grace no iso ti sapulen na. Nalabi ta kasta balasang ko. Kung ajay kayam ni Eddie, asaan ka nun amangmangan? Kaasimot nga rod ni Manong Eddie, ano kasta, nana? Iso anapan dagiti dua. Dagiti agina. Taamangan no adda kanun dakes anapasamak ni Eddie. Apay akas na titsuram, Eddie. Apay ang nagkutong ka. Grace, nagpakita ka matlayan. Binirbirok ka. Ngam di ka masapulan. Napnapanam. Saan nakapimanaw? Apay ang nagkutong ka. Agluto ak, tamangan kahwen. Sige man nga rod. Inayayat ko nga asawa. Agluto ka. Tagsasango tayo amangan. Eden, agyaman na ka. Ta nagpakita kayo kanyak. Kailiw kayo unay. Daddy, di ka kadimangmangan? Apay ang nagkutong ka. Sa anak ang makapangan. Naawan kayo iti denak. Da kayo kini mamim. Manyay po dita. Mangan kayo nga rodwan. Mangan tayo ko nam anak ko. O sige, inakarod agluto. Tamangan tayo, wen? Alaman nga rod. Inayayat ko nga asawa. Leo, ayan ka di ti mabalin ang mailuto. Kita lang di ta kusina. Lukatam la tatirep. Takitaem, noan nga ti mabalin mo nga iluto. Agyaman ak, Leo. Sige, mapanak nga rodon iji kusina. Malagip na ti agina. Ngam di nak malagip. Tingamin antero grade amnesia kat kasta. Di na malagip tinabit apasamak. Ad-adakit di at tinabayag apasamak ti malagip na. Kat, no mabayag nga agsubli ti lagip na iti agdama apasamak. Kasano akon? Ay, jak amu Tinapatag, kat mangan kuma, tapno daras maimbagan. Mangan nga ta, numalpas nga agluto ni Grace. Kitaan tayuan no mangan. Ay, senyales, ang maimbagan adagos. Naluto ka din, Mami. Mabalin ka din napakanin ni Daddy. Wan anak, isagana ta ti lamisaan. Ibagak mo tan ka ni Leo, taumaydan ka ni Daddy. Pati ka DJ may sa babae, Mami?
No kayat na ti makisango. Ay, tulungan ka nga rod amang isagana iti lamisaan, mami. Sige anak, taibagak mo tan ka ni Leo nga umaydan. Wen, mami, isagana ko iti lamisaan. Sige, Grace, darling. Mga anak, tamabisinak meten. Amok anai mas tilutom. Mabsugak lakit di ita. Ay na, no kasta ko maiti kalabas. Daras ko mati pa nagimbag mo. Arakupon ka pa'y itinairot. Sakbay ang mga anak. Grace, darling. O sige darling, agtugaw ka nga rodan ha, tamangan tayon. Wen, darling. Mga anak iti ado. Kalpasan ti panangan tayo. Agawid tayon iti balay tayo, daddy. Ha? Yawid da ko, anak ko? Grace, yawid da ka din? Apay ket din na saan darling. Kayat mo ka din ti agawid. Kayat ko nagmayatin no agawid tayon. Jack kayat dito eh. Sa anak amakisango anak kwada. Si butak man idaamangan. Ti panangan ni daddy. Naimas ka dito loto ni mami. Wen, the best pa lang ni maming. Kaskasan mo, among pa'y matimang bola niya. Agpay sumot ibagbagak, darling. Ay, atin ka, darling. Nakaragsak da kitaan. May saan na ragsak a pamilya. Ngam, siyak, di nak malagip. Gapo nga tata iso ti legal wife. Legal family. Napsuga kon. Thank you, Grace, darling. Agawid tayo ka din into madamdama. Agawid da ka no. Ay na, bro, imbag man tanangan kamatlaangan. Ita, ihawis mo, ti panagawid yo. Sapay ko taag tultuloy ti panagimbag mo, ije balay yo. Awan magsakit ko, bro. Oh? Iliwak laan, iti ay ayatik ko nga asawa. Pasensyakan, no itakala ang amasango. Sika ka din ni Sarah? Ha? When? Masikog kagayam. Ngam into naganak ka, ipa-DNA tayo ti ubing. Nupod numot lang ang aputot ni Eddie day tasikog mo. Anya? Kasano ko maaputot ko tisikog day ta katulong. Kat saan ko matngamam mo. Intayo kit din. Agawid tayon. Leo, kasano? Itulod na kami pa'y kadi? Una. Ay na, mangnamnamaak nga umimbag adagos ni Eddie. Tamanganan, ken makita ka naragsak. Umisam, ken agkatawa pa yan. Ala, katulong adi na mo ti agluto. Mapan kamin. Agmay sa ka mati ti apartment. Napanandalayo kan Eddie. Nagaawid-dan. Nakitak ti kinaragsak ti pamilya ari nakrakta. Ita, naamiris ko. Asaan siguro ang aksidente ni Eddie no saan ko nga inaguman. No pimanaw dan. Kasanom ti kinabak nang ni Eddie kan day tasikog mo. Kan kasanom ti sustento. Sakbaya pimanaw ni Grace. Imbaga na nga ipa-DNA na kano ti ubingin ton aganakak. Mabalindak nga idarom, no maduktalan da nga inalilaw ko ida. Ha? Kaya't mo asawan, saan mo nga ikamat ti sikog mo kan ni Eddie? Kasano, no ipa-DNA ni Grace. Maduktalan ti kinadakas ko. Nasirib mat at talaga na di Grace Anya nga rod, isumat ti legal wife. Isu nga isu ti adan karbangan ka ni Eddie. Adan samutan ni Dadim Basang. Wan, auntie. Adda, apay ka di? Asino ngay dyan ang itulod kan kwa na? Ay, jagayim na nurse, auntie. Iso tinagyanan na. Kabayatan ti panagsakit na. Kastagayam. Ay, anya itayan tigatangam. Eh, lumabas sa klaang, auntie. Adda pa panak. Ay, kunak no gumatang ka Basang. Saan, auntie? O sige, lumabas na ka. Sige. Agim impaki kamay. Sayang ti apartment. Asino ti mang
bayad. Awan pagbayad ko. Alangan ang bayadan pa ni Eddie kat dinak malagim. Nagsayangan nga apartment. No, dala pagbayad ko, sublatek ko man. Okay, kasano nagti appliances nga dahi ti unag? I-text ko ni Leo, ta iso ti makam mo. No, agsubli ti lagip ni Eddie. Iso ti mang desisyon, no pangikan na. Pumanaw ka din dito? Saan aron ba nga nadaalag ti may sana ragsak ka pamilya? Naamiris ko, abasol ti mang rakrak iti pamilya, ti akin pamilya. Uy, nakakatats naman. May sak mo ito nagpanggap amang dadaal iti daya pamilya. Agawin aklangan ni dyan lugar mi. Bayak ni Eddie nga agsubli iti pamilya na. Ti legal wife na. Kabitak laang. Hello? Sino da ito eh? Ni Sarah da ito eh. Kaya't ko kumati dumawat iti pamakawan mo. Sakbay a pumanawak dito syudad. Kidawag apakawanan na kuma. Pumanaw ka? Papanam? Ijay lugar mi. Kat ulitak ti dumawat iti pamakawan. Sapay kumata mapakawan nak. No ni Apo Diyos kat mamakawan? Sino ako maasaan ang mamakawan iti nakabasol kanya? Agyaman ako na ay numapakawan nak. Ikarik, saan kon nga ulitan ti mangrakrak iti pamilya. Sapay ko ma, tatarabayon na ka ti Diyos iti papanam. Kasta kayo mat amin na panawak dito'y syudad. Agyaman nak iti amin. Sige, kat agan-anad ka. Mayatan direk na ni Daddy. Makapan pa yan iti opisina. Awan opisina ita, iha. Ingkakiddag palas, tayin tayo agpasyar kada mami. Intayo agpa-share, Daddy? Nalipatam ka din, nga ita ti anniversary mi ka ni Daddy. Ay! Ita ka di dayjay, Mami? Happy anniversary, Daddy. Mami? Ala, ingkaharod agpalasan. Intayo pa'y makimisa, sakbay ama pantayo agpasyar. Wan, Mami. O sige, inakon. Happy anniversary, darling. I love you. Happy anniversary, Mat darling. I love you too. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas ang napauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 22, versikulo 9. Agparabor ka kat ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabindisyonan kanto iti daytoy nga aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Pilipimanaw tayo dito yung nagpa-Amerika. Daytoy lang balay tayo tinakatakder iti daytoy adiso. Wan nga rood. Itan, adumatan akal kalapaw ti aday ti asidag. Ayan nga ta ni Jose, binilin ta amang kita iti balay tayo. Umay to siguro. Maminsan samot lang nga umay agdalos iti makadomingo. Day tamot kit di titulagan tayo. Umay naladalusan. Kalpasan na, irekap namanan. No kumasaan anadawal dagiti anak na. Pinagyan ko kumaida dito balay. Saan ba't nga amin tamartilyuan da apagay ayaman dagiti alikaman kan tawa. Sayang. No apay mo akas dya dagiti ugbing na. Martilyuan dalatan titugawan no dagiti tawa.
Siguro dadakalan dagiti anak na ita. Nakarubot ka mat? Adda ka di pa kitang danam ita? Inak agdalos di tadakkel abalay. Jak nakapan idinapan alawas, tanagguri-gurak. Saan ka ang makadwaan? Taglabaak ita. Kabalak ti agdalos nga oray may maysak. Alang arod, ingkan. Tapno makaawid ka matla adagos. Napanandag iti ubing. Ay, napandaman siguro na ijay waig. Nagala da iti bukbuka, ig nga ilako da. Anyapay nga iti maala da abukbukaig. Adu ti ubing ang mapmapan agala. No adda maala da abasit, pagtitipunan da, tapno maurnong. Danda ni awanan maala abukbukaig. Patipay ikan, kat danda ni awan maala ijay tao. Kanayon mo't ngamin dagiti dadakkel abang ka amapan agkalap. Datayo ababasit abilog laang ti pagkalap na. Awan maala tayo. Numabalin la kuma. Abugan, dagiti dadakkel abang kang agkalkalap. Tani, di damot mangibatin iti para kada tayo. Ne, adda kayo matgayaman, madam. Mas daawak, tanakalukat ti balayo. Da kayo matgayam. Wan, talon nga aldaw tinapalabas, manipod simbangpot kami. Kaduam ka din ni sir. Wan, barok. Manula ang atawon nga awan kami. Nagadumatan akal kalapaw iti asidag. Papanawon nyo ka di ida, madam. Ruwar ti inaladan nyo. Ang masakupan nyo ti ayanda. Apay, sa dino tinagapuan da kita. Iti isla at dinanon ti danom, idinagginginad, madam. Di ta tinagkamangan da, tas anamadanon ti danom. Kastagayam. Saan mi ida papanawan? Takaasid mo. Nagsimpat kayo talaga, madam. Dagiti daduma di ta ababak nang. Padimulis da ti babalay dagiti margrigat. Nang runa, numasakupan da, tinagpatakdaran da. Nabayagan ka mo't lakay. Anya dahi taawit mo. At danda, madam. Ket intag da dagito'y adilata. Ket nagsarsarita kami pay, sakbay ang nagawidag. Imbag man, tada dilata nga insangput mo. Awan nga minamnamak nga ilutok asidaan tayo inton aldaw. Nasingpat da talaga. Saan da kanu apapanawon dagiti nagpatakder iti kalapaw di ta masakupan da. Ay, imbag man. Man-mano ti kasta abak nang. Ay, ngamday di akon rad. Nga akin kuko iti dadakkel abang kaapagkalap. Awan bibiyang nakadatayo. Ket no imbaga ti kaaruba tayo. Api na ikat na kanu ti may sa abasit abilog nga inmasidag iti dakkel abang kada. Ay, di kayat da. Isuda lang ti agbyag. Iparit da nga adda umasidag iti bangkada. Da kayo ang nagbalay dito igid ti baybay. Ikatin niyo ti kalapaw yo. Tagpaaramidak dito'y iti resort. Apay, pukwayo ka di daytoy? Tapno pa ikatanda kami laktan ditoy, sir? Nagturid ka na si kababae. Aniya ti pagkarkarit mo, ha? Awan pagkarit ko. Ngam awan ngamin papanan mi no pumanaw kami ditoy. Saan ko naparigot da ita? No kinabaalan niyo ti nag-squat dito'y. Kabaalan niyo met ag-squat iti sabali. Urayan mi ti Cross family amang papanaw kada kami. Isu ti amumi nga akin kukwa ditoy. Ta sino tinangibagakan ka ako kwa ti Cruz family da ito'y? Kukuak da ito'y! Nabayag kami ditoy, sir. Awan papanan mi, no papanawan da kami ditoy. Awan bibiyang ko! Saan ka di ang masakupan da Mr. Cruz ti nagtakderan ti kalapaw tayo iti asidag ti baybay? Wanmat, apay ka di. Imay itahin ni Don Conrad. Kunana apumanaw tayo kano. Tapaaramida na iti resort ti igit ti baybay. Awan karbangan na amang papanaw kada tayo. Tadi namat kukwa da ito'y. Apay nga imbaga na ako kwa na. Sige, iuman ko kan ni Mr. Cruz da ito'y. San abali, tasimang patdan. Ay, dada ka din. Ay na, madanagan ak namin.
Ang mga no agpilit ni Don Conrad amang papanaw kada tayo dito eh. Nalabas mat na di adun Conrad. Numuna, takayat na abukudan ti ikan iti baybay. Di na kayat nga agkalap tayo mat iti adalam apasat ti baybay. Uwan nga rod. Dandani saan nga umanay apang taraon tayo ti makalapan tayo. Tagpatingga tayo laang mat iti ababaw. Kanayon ang nakaharang dagiti dadakal abang kada apang kalap. Di tay makadanon iti adalam apasat ti baybay. Madam, saan ka di amasakupan yu amin ti asidag ti baybay? Wan, adda ka di parikot, Jose. Kung amin, madam. Jebak nang akin ko ka iti dadakal abang kaapagkalap. Ibagbagan a pumanaw kami kano. Tapaaramidan na kano iti resort. Ha? Kasano ko maapaaramidan na ti masakupan mi? Madanagan kami, madam. Amangan no mangibaon iti mang demolish iti kalapaw mi. Sino day taabak nang ako nam? Kabagyan kano tinangato a politiko, madam. Saan agapo ta kabagyan tinangato a politiko kat iroruman na kayo? Ti baybay ti pagtataudan ti taraon nyo. Manipud at dadag iti dadakal abangkada. Basitan, ti makalkalapan mi. Saan mo ka dingamambo ti bagbagada at Don Conrad nga akin kukwa kadag iti dadakal abang kapagkalap? Apay aya. Kayat mo ka di agayaman. Saan? Kayat na kanungamin a pumanaw dagiti squatters di taas idag ti baybay. Tapaaramidan na kanu iti resort. Anya. Apay, aparamidan na kat di na matkukwa. Dayta nga ro timbaga kadag iti kakadwa ni Jose. Tapno di mang namnama dayta a Conrad. Unaak iti plano na. Anya ti kayat mo asawan. Siyak tagpaaramid iti resort. Ket dagiti squatters ti pagtrabahoak. Tangdanak ida iti husto tapno damat pagbiagda. Mayat sa nga agpaiso tinapanunot mo. Makatulong tapay kadag iti marigrigat. Isudan tumot ti agbalin nga empleyado iti resort. Ibagam kadag iti kakadwam nga agnaed iti masakupak, Jose. Amin alalaki, agtrabaho da iti ibangon tayo a resort. Matangdanan kayo amin. Agpaiso ka di, madam. Maadaan kami iti trabaho. Pudno dayta. Mapanan ipag na nila ka iti papeles na tapno mairukin ti proyekto. Inak nga ron ibaga kadakwada, madam. Maragsakan dalakit di. Kat inton malpas tinasao a resort. Ag-training kayo amin. Tada kayo mo lang tagbalin ng empleyado. Madam, anya ka dito sursuruan. Tamasapol nga training. Lifesaver. Dagiti agtrabaho iti pakanan ken pagtagilakwan. No addan to trabaho mi nga squatters. Awan to ti agbisin, madam. Dayta ti tartarigagayan mi iti asawak. Iso nga agtitinulong tayo, Jose. Agpaiso ka di? Damadam ti agpaaramid iti resort dito ayan tayo? Uwan ka no. Kat imbaga kadag iti kakadwa lalaki. Tamaki trabaho damat. Adda nga ro den trabaho yun no kasta. No kano malpas ti resort. Datayo kano ti masuruan nga agbalin to nga empleyado. Nagsaya aten no kasta. Makla ato ni Don Conrad. Numarugyan ang makali ti asidag ti baybay. Tapagbalinin kat nga rod adakal a swimming pool. Nagpintas to nga ro ti lugar tayo no kasta. Mangipatakder kano da sir iti pakanan. Ken pagtagilakwan. Agkasapulan da nga ro iti trabahador no kasta. Kasta ti kayat ni sir. Akas tulong da kano kada tayo. Ay na, bendisyonan ti apo ti kakasta at tao. Ay, ammo na akitan ti pagsayaatan ti pada na atao. Saan akas ken ni Don Conrad nga agong? Sino tinang ibaga kada kayo? Akalian nyo tiigit ti baybay, ha?
Ti akin kukwa, tinangibaga, akalyan mi. Apay ka di, sir. Asino nga aking kukuha? Ket no kukuha na ito'y. Manipod pa ide. Amamukon, no asino ti akin kukwa ditoy. Napandala ang iti Amerika. Ngam ita, addadan ditoy. Natadam ti dilam si kababay. Ibagam kanyak, no asino dayta, tagsarita kami itinalapat. Ha! Tiyam mo ket nabaybayanin daytoy adaga. Apay kumaan na baybayan. Adda na dutukan amang bambantay iti daytoy adaga. Asino? Ni Jose Agayem. Nasaya at ataw day dyan. Iso a pinalubusan na anang ipatakder kami iti kalapaw mi ditoy. Kayat ko akasarita dayta a Jose. Kaya't dakano akasarita, sir. Pudno ka di, asika ti katalek ditoy. Uwan, sir. Nabayagan asyak ti katalakda. Apay ka di. No kaya't yung akasarita ti akin kukwa. Mapan kayo iti balayda. Madama ngamin ti trabaho mi. Nagbastos kan a lalaki. Ibaw na ka mapan makisarita, iti kung kunayo ng aking kukwa iti daytoy adaga. Ha! Siyak, ti aking kukwa! Kasanaw nga rod ang makasarita yo ti akin kukwa. No saan kayo amapan iti balayda? Ayan ti balayda. Day tadakal a balay, sir. Masigurado nga dada dita. Apay nga ipeteng na ako kwa na ti daga. Kasta talaga dagiti agum. Ibagad ako kwada ti anyaman a makita da. Agum a talaga. Anya nga ta ti pagsasaritahan da kada ma'am. Awan ti pagdanagan tayo. Ta kompleto ti papeles da sir kan ma'am. Natangsit lang day adon Conrad. Taadda kabagyan na a politiko. Ayunan ka di day ta a politiko ti kinaagom na. Ay, jak mo. Ngamday ta ti sangka ibagada. Si kagayam ti kunkunada a Conrad. Anyat gagaram. Apay, anya ti ipaaramidyo iti masakupak adaga? Anya ka di ti kukuam. Adda ka di igem mo a papeles? Nabayag ngawan kayo ditoy. Iswa siya kung ti aking kukwa iti dito apaset ti baybay. Makitam ka di, dagiti dadakil abang kay jay. Kukwa ka amin dagi jay. Urayawan kami itinabayag. Tadda dinutukak. Ang nagbayad kadagiti rumbeng ababayadak iti gobyerno. Saan na mabalin? Kunati kabagyak a politiko, ako kwakon kano daytoy. Agkikita tayo iti husgado, no adday mo a papeles. No siyak, kumpleto ak iti papeles. Naiya pa yan. Kalat matay ti nga angin kan todo. Wan nga ron. Kat awan matidamag nga adda bagyo. Kumita kayo iti baybay. Nagdakkel nga alipugpug. Ay, unay day jahin nga lipugpog. Saan nga tanga umay ditoy? Delikado no umay ditoy. Kitaan nyo! Ay, tinumba na dagiti bangka da Don Conrad. Ay, ininot alumnad dagiti bangka. Una yung pinagmamaayan da. Awan makalisi. No tinakaparswaan ti agpungtot. Ako nada. Malmalpasan ti proyekto tayo. Pumintas to ti lugar tayo. Gapo amin kada kayo, kanisar. Ma'am, binindisyonan na kayo ti Apo. Kumusta nga tamot na dyan nga agum? Nadusa nga ta? Di tay amo ti pasamak no nadusa. Wano na ira na laang. Ngam no nasaya at kaatao. Adayo amadusa ka. Ti managparabor, at adupay aparabor ti supapak amagunod na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Tinapalabas. Nagtultuloy ti pan nakakumikom ni Don Esteban iti negosyo. Agraman ti panaggatang nakadagiti baka may bulos iti pinaaramid na rancho. Dalatan ti Drita tinangas asikaso kini Lolita. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw ken bulan. Nupaysan agaganga iti kasasad ni Lolita. Awan met ti masirayan adanag itilangan ni Don Esteban. Nga uray adda posibilidad na ngagpaggad ti biyag ni Lolita iti panagpasngay na. Iti may sangal daw apan ang uray nila kay Usep iti panagsublida Don Esteban ang nagsawar iti kabakiran. Dimteng ni Benito amadandanagan. Inpadamag na ngagpaspasikalan ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro, un sangre! Ano ti kinunam Benito? Aganakan ni Senyorita Lolita. Wan, ngam kasano da ito yan. Marigatan ni Senyorita Lolita. Ngam urayan na kano ti asawa na. Ta iso ti agdesisyon may papan iti panaganak na. Kasano mat deta ngay. Ni kano Senyor Esteban ti agdesisyon. Nurumbang amaipan ijay ili wano saan. Kasano no di na mauray ni Senyor. Kat oras nan. Ay nga raud. Ay sus. Sapay kinunamot di kumadro na anasaysaya at numaipan ijay dispensar eh. Ay talaga. Sakit nakadakdak kalya si Kugna. Marigatan lakit de nga ganak. Ay kasanungatan. Ay tinasayaat. Uray kat napartak agtaray ni Brutus. Surutam ida di takabakiran. Anya? Ay awan ano agururay la ditoy. Mawad jaklamon. Siyempre. Didag subli ada agus, tawan amuda apakasapulan kadakwada. Kasanungata. Ay alan. Mapankakitaan di takabakiran. Wanawanam ka senyor. Talaga gayam. Naura igaman ti mapa. Saan na basta masarakan ti eksakto na pwesto ti may sabanag na naituloy. Pudno, Hacienda Gabriel tinailanad ditoy. Namarkaan ti tunggal paset tinaikor it amapa. Nainaghanan dagiti nagsasalo pangatalan. Dinumiruda pa'y. Kaya't nasawan. Adda nga takaratula ngay naramid iti dagiti nagkali. Kasano pa'y na makita ita dagito'y nakaratula. Kalpasan ti dandani 8 na dekada na napalabas. Narigat na ito'y. Agsublin ni siya kiti nang ibatyan ni siya kiti kabalyo. Kulipra. Saan na agkaraw ni siya? Saan na basta tumukaw dayta no di malangrana? Saan nasaktan ni siya ni Sika? Umadayo ni Sika. Naguyas mo't ni Madayo. Naskan na pamanawan ni Siak ditoy. Agsobli ni Siak iti ayan dagiti pinaguray ko na kabalyero di talong to ti rancho. Apoy na bigla na nagbalo tirik na ni Siak. Italaeng na magagaran ni Siak na makakita iti anak ni Lolita.
ka iti pueblo. Diyak kabalan. Ipatay ko na ito'y. Masapal nga agbyag ti anak ko. Senyorita, ipandakan iti pueblo itamatang. At dandag iti tumulong iti panlaka itaray mo ijay. Sige, tulungan da. Ti anak ko. Senyorita. Diyak kaya tamay surot kanyak mabilang. Tawan tigasat ko makalasat iti da iti apagkad. At danda, Senyor Esteban kan Benito. Simbang patdan. Nasayaan mo kasta. Ipandakan iti pueblo, senyorita. Ay na, sapay la kuma, tamalasat ni Senyorita ti pagkat. Sapay di pay mo ni Senyora Agosta. Anya ka di Pedrita. Itay ka pala apag na dita. Benito, Kas kala di makaanak apusa. idandanagak ni Senyorita Lolita. Natalgedan ti kasasad na. Intaray dan ijay ili. Ket ti pay kabarbaro akotse ni Senyor tinangiluganan da. Ket ni Senyor amismo tinagmaniho. Napatagmut lagayam kenkwanan ni Senyorita. Wan nga rod, kasta tinadlaw ko itay. Awan pagdanagamon, Pedrita. Natalged ni Senyorita. Taidjayan ayan dagiti doktor ti paganakan na. Saan da abay-bayan ijay? Diyos, ama na nga asi. Singin ti anak ni Senyorita. Aday ka. Naisimba kayon. Naputed kon dagiti pusag yo. Nabalkot kayo matan ka dagiti lampin. Imbat ta saan laam ay may sa tinaisaga na alampin itibag ana itugot diti klinika. Doa kayo matgayam. Ala, hustunan. Di kay agkuntis nga agsangit, naipaidda kayon iti kuna. Agabay kayon dito, iwan. Kumusta ka tan di Senyorita Lolita? Inyawat an agos kanyak ti doktor dagito isingin. Apaman ana ipasngay da. Syaklatan tinangasikaso kadakwada ditoy. Ayan nga tamatan ni Senyor. Di na nga taumay kitaan dagito'y anak da. Aywan. Ammo na nga tan asingin ti impas ngay ni Senyorita Lolita. Ammo na nga ta. Julia! Senyor. Anya di imbaga tinasabat ni siyak na babae? Duha ti impas ngay ni Lolita? Singin na lalaki? Wen, Senyor. Ngam di kay naariwawa. Nakaturog da. Umay kayo diti kwarto nga ayanda. Impaidak idan iti kuna. Anyat itsura ni Isoda. Misti Isoda? Imalaki ni siyak? Senyor. Kitaan niyo lang taidan. Nakaturog na nga agpadpada, Senyor. No! No puede! No puede na agbalin na negro agbalin na iho miyo! Negro ko na ayos. Negro! Napugot na parswa! Diyos ko, parswa ko na nakadagiti singin aputot na. No puede na siya ti padre dagita na anak ni Lolita! Pumanawan. Senyor! Por favor! Ado tinaskan adamagan mi kada kayo! Hindi na kun inkaskaso. Kasano na ito yan?
Di na aklunan nga iso ti ama dagiti singen nga impas nga ni Senyorita Lolita. Kasano da ito yan? Agyamanak, makariingan ni Senyorita Lolita. Senyorita, imbag ta nakariing kan. Manang Pedrita, Nalasata mo ti pagkat. ayan ti anak ko. Kasla tagtagainap kanyak ti amin. Singin ka di ti anak ko. Uwan, dua timpas ngay mo. Dua alalaki. Naglulungpuda. Agpaiso. Agyaman ang Diyos ko. Kaya't ko ang makita ida. Ay aywanan pa'y laang ni Julia. Yug na ida ditoy, apaman ang maayos na ida. Ti asawa ko nga na. Imay ka di dito yung dispensary. Kwa, ibagak nga ta tinapasamak. Imay ka din ni Esteban. Wan, ngam nagawidan. Di naman na inuray ang nakariingak. Nakita nang dagiti anak ni Asingin. Wan, nala, aginanakapay. Ang mga numakapadakas kan ka ti sao asao. Isu nga aginanakapay. Agpudnon ni si Benito. Ha? Anya ti ipudnok, senyor? Asino ti kamanana ni Lolita? Ibagam no asino tapatayan ni siya ura mismo! Senyor, didak kultuan bakbakag. Asino ti kamanana ni Lolita? Sino? Diyak amo, senyor. Awan ti amo. Ingrato! Senyor. Senyor. Awan ti utang na naimbag na nakamisika. Apay, nadiimbaga ni Sika tagpaiso. Senyor, awanin ti kasapulan ni siya kadagiti kas kadagayo at traidor. Puro kayo indigno de kumpiyansa. Ingrato! Senyor! Ala, agbalkot ni da kayo nagasawa. Ha? Pumanaw ni da kayo dito Villa. Ay, senyor, pangasim, di na kami papanawan. Awan amo mi anak kurangan mi kada kayo. Kasan na kami, senyor. Punto! Pumanaw ni Sika iti sangok, Benito. Awanan, di kasapulan ni siya kada kayo! Ana, da kayo pala ang tiagron da itiradyaw. Ureta saan kayo ang marigatan? Ada pagsakayan nyo kabalyo. Napandan da usong. Haragsak diti panagpayda kadwa kas para bantay kadagiti baka dito San Gabriel. Sanda marigatan. Kap-kap na kanda pa iti ganarda iti inal daw. Kapsot na tao na. Tanay dandali jakon maun na ti. Tumang kunot tumakdera. Lumakay na tao na. Naglawat ni rancho. Marigatan da usong kan buncho. Amang lekmut iti entero arancho iti agmalam. Ay, ni Senyor Esteban ti matan nawagak manipod di aking babaturog. Ay na nagpardas ti panagpataray na iti kabalyo. Anyan di ti abak nang. Takasla kanayon na makilumlumba iti pinatarayan iti kabalyo. Uraya kundi daw ti amo mi. Josep! Senyor! Sumalog ni Sika.
Daytoy ti dinero. Senyor, anya ti gagarak, iti patad. Mapan kay jay pueblo. At tinasayat. Mangkita ni si kay iti baonem na ison ti mapan ni jay pueblo. Mapan ni jay merkado. Anya ti gatangan mi ngay, senyor. Amin nakasapulan ni siyak na taraon dito'y kasa diskanso. Ha? Agyan ni siyak dito'y iti 7 días. Senyor. Kompletuan ni si kati ipagatang ni siyak nakasapulan iti komita. Ay, una, senyor. Mala, sumalugak nga rod. Nilangan sila nga anak ko te, baw na kamapan makitsinda. Awan bilin ni senyor nga idianon ko dito'y bilya. Yung di magasak lata binito. Ama o sir. Ne, ay apa yan binito? Adya matdugol deta babati matam, kas lalumboy. Ha! Asos! Limtagmat deta subil mo. Ay sus! Kas kamatlag subsubil akabalyon ti kaposkol deta subil mo. Di kaagsao iti jak magustuhan ta mga numalipatak akas laamakan. Uwan sana kung agsaw iti madi. Anya tinapasamakan ka. Nakabilak nga awang gapgapuna. Anya! Talagaan na ulpit ni Don Esteban. Kinabkabil nak. Ay, sos. Nasakit tinakam ko am Osep. Saan anaing kalintigan ti naramid ti amo tayo? Anya ti aramiden ni Lolita, iti di panangaklon ni Don Esteban nga iso ti ama dagiti singin ngayon pas ngay na. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, Jan Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uno con Sangre!